далил тута алимлени арасында кёбюсю, дей, шо жамаат намаз борч деп айтып. Аллагь буйрукъ этген сонг, шо борч деп айтып. Аллагьу, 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 Аллагь. Тек бир дагъы бир затны да билдирме сюемен. Балики, эшитмегенсиздир. Бир-бир алимлер бар, гьатта шу жамаат намазны айрокъда, эгер межитге ювукъда буса турагъан ери шу адамны, шу жамаат намазны борчгъа гьисаплайгъанлары да бар. Важип деп айтагъанлары бар. Не затгъа важип, къайдан алып айта булар муну? Гьали бизин мазгьапгъа гёре гючлю сюннет, биз билебиз барибиз де. Гючлю сюннетлерден экенни жамаатгъа гелип, жамаатла намаз къылмакъ. Булар гелтире бу гьадис, Къуран аятны гелтире. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. Бакъара сурада бар бу. Аллагьу Таала айта Къуранда: «Сен, дей, герекли кюйде намаз къыл», — дей. Сонг айта: «Ва закат да чыгъар, — дей, — малынгдан. Ва рукугъа барагъанлар булан бирче рукугъа да бар», — дей. Гьали башында предложенияны башлады Аллагьу Таала, намаз къыл деп айтды. Эй, герекли кюйюнде намазны къыл деген сёз бола, أقيموا الصلاة деген сёз. Сонг ахырында да янгыдан къайтып гелди, рукугъа барагъанлар булан рукугъа да бар деп амру булан айтды. Амру деген зат буйрукъ этди. Бу Ибну Касир деп Къуран аятланы тафсир этеген уллу алим бар. Бу оьзю эсгере: استدل كثير من العلماء بهذه الآية على وجوب الجماعة, дей. Кёбюсю алимлени, дей, шу аятгъа гёре, шу аятда шу буйрукъ булан Аллагьу Таала айтгъан саялы, рукугъа барагъанлар булан рукугъа да барыгъыз деп айтып айтгъан саялы, шу сёзюн Аллагьны далил тута алимлени арасында кёбюсю, дей, шо жамаат намаз борч деп айтып. Аллагь буйрукъ этген сонг, шо борч деп айтып. Шо кюйде бу гьали айтып гетдим мен, айрокъда деп айтып. Хоншу, межитге хоншуларда. Бу неге айрокъда? Неге тюгюл де бугъар Пайхаммарны гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам: من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا عن عذر. Къайсы адам намаз чакъырагъанны эшитсе, сонг шо намаз чакъырывгъа жавап бермесе, жавап бермек деген зат намазгъа гелмек, чакъырагъанны эшитдинг, бардынг, бармай къалдынг намазгъа. إلا عن عذر, узур да ёкъ сагъа. Узур деп не затгъа айта? Узур, авруймусан, яда бек янгур явуп турамуса, не билейим, шогъар ошап бир дагъы бир затлар. Узургъа гьисаплап болагъан адам. Шу узурсуз сен намаз чакъырагъанны эшитип, намазгъа бармай къалсанг, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, فلا صلاة له, дей. Шо адамны намазы ёкъ, дей. Уьйде къылгъан намазы шону намазгъа гьисапланмай, дей. Бу Ибну Умму Мактум деп болгъан Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабасы. Бу гьадисни эшитген заманда бу гелип Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «Я Аллагьны элчиси, мен межитден йыракъда турмайман, — деген. — Намаз чакъырагъанны эшитемен, — деп айтгъан. — Тек мени гёзлерим булан бираз къыйынлыгъым бар, — деген. — Гёзлерим гёрмей арив, — деп айтгъан. — Гелме, гетме, ёлну танып болмай къаламан, — деп айтгъан. — Магъа узур тюгюлмю экен шо гелмей къалма?» — деген. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, узур тюгюл деп айтгъан. Къарагъыз, гёзлери гёрмейли гелмей къалмагъа ёл ёкъму дегенде, ёкъ деп айтгъан. Значит, бир адамны табасан, я бир адамгъа сёйлейсен, я да бир ёл оьзюнге къыйышдырасан, ювукъдамысан межитде, эшитгенден сонг, шогъар Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен гелмей къалсанг да ярай деп айтып, сёз айтмагъан. Муна шу гьадислеге гёре, шу мен алда эсгерип гетген бир-бир алимлер шу жамаат намазланы борч этип токътата.